Cześć, witamy Was w naszym odcinku śniadaniowym i zgodnie z obietnicą Cześć! będzie dzisiaj sticky rice z mango. Witamy Was serdecznie w odcinku, w którym zrobimy sticky rice z mango. Śniadaniowa potrawa z Bangkoku i od razu na wstępie chcę powiedzieć, że Mariusz nie chciał bardzo ubrać się w tę koszulkę. Bo to chodzi jednak o moją przyszłość, o moją reputację. Ale mam gdzieś świetne okulary, takie co się też chodzi w Bangkoku. Czekaj, zaraz Ci pokażę. O, matko z córką. To ja może powiem historię tej koszulki. Dostaliśmy od znajomego, bo oczywiście od przyjaciela właściwie, który był ostatnio w Bangkoku, bo my oczywiście sobie nie przywieźliśmy. O, matko z córką. Taki się tam chodzi o okularach. Dobra, ale to już wystarczy, że pokazałeś. Pokaż może jeszcze te stylówę z tej strony, jaką one mają. Trzeba je trzymać ręką. To jeżeli kiedyś wystąpię gościnnie jeszcze u Ciebie, to pokażę z drugiej strony, dobra? Dobra, w porządku. Ja mam też koszulkę z Bangkoku na sobie, taką ze sioniem. Bardzo ładną. A w Bangkoku, bo obydwoje tam byliśmy za każdym razem osobno, jak jeszcze się nie znaliśmy. W Bangkoku, jak się okazało, obydwoje bardzo lubiliśmy śniadanie właśnie w postaci sticky rice z mango, czyli kleistego ryżu. Wiesz, jak się robi ten kleisty ryż? Tak, wiem, bardzo prosto. Znaczy, to składa się z pewnych etapów. Zakup biletu do Bangkoku, przelot do Bangkoku, przejście na przykład na Khao San, zamówienie i jedzenie. To 5 podstawowych kroków i jest. Tak zawsze do tej pory było. No dobrze, ale dzisiaj nie mamy takiej możliwości, a szkoda. Chociaż ja to bym Nie ciągnie do ograniczaj tej się, Azji trochę. nie szukaj problemów, szukaj Pokażemy Wam, rozwiązań. jak zrobić sticky rice z mango, czyli kleisty ryż z mango. Mariusz będzie próbował przy okazji się nauczyć, chociaż już coś tam mniej więcej mu powiedziałam, żeby nie było tak jak z omletem ostatnio. Może tym razem uda nam się to zrobić i garnek będzie odpowiedni i nam nie będzie nic przywierało. Ty lubisz taki bardziej przypieczony, ja lubię taki bardziej kleisty. No to co, robimy? No to co? Mamy już, opowiemy może pokrótce o składnikach, które mamy. Mamy specjalnie z Bangkoku przywieziony i zawsze gdzieś tam w zapasie sobie przywozimy ryż i to musi być specjalny ryż, który będzie kleisty po ugotowaniu, czyli taki zwykły z torebek do tego nie nada się. Nie nada. I to jest bardzo ważne, nie nada. Nie nada i nie będzie się lepił. I ten ryż ja już wcześniej tutaj, który jest w garnku, nie pokazuj tam, bo mamy kamerę z góry przecież. Ten ryż, który jest już tutaj w garnku, to ja przepłukałam kilka razy w zimnej wodzie. Ty o tym nie wiesz, bo wtedy Cię nie było w kuchni. Pracowałem ciężko. Ciężko pracowałeś. Tak, żeby w końcu woda z niego wypływała czysta. Nie można płukać zbyt długo, no bo wypłucze się całą tą skrobię ryżową i przestanie być tak kleisty, jak być powinien. Ale jakieś zanieczyszczenia i tak dalej się z niego wypłukuje. I trzeba ryż zalać wodą na wysokość tak jednego paliczka. To jest paliczek. Mhm. Znaczy, żeby było więcej o ten jeden paliczek? Tak, dokładnie. Paliczek nad powierzchnią, tak? Dokładnie tak. Różne są szkoły, że wrzątkiem się zalewa, albo że zimną wodą. Ja zalewam zimną i potem go po prostu doprowadzam do wrzenia. Paliczek. Jest paliczek. No to teraz jeszcze do tego mleko kokosowe. Mleko kokosowe mamy takie tajskie z puszki, bez żadnych emulgatorów. 1/3 puszki musi pójść tutaj. A ja Ci tu w międzyczasie pomogę. Trzecia. Druga. Bo reszta 1/3. będzie do tego pysznego sosu wykorzystywana. I trochę jeszcze dla pewności. I już naprawdę nie upewniaj się bardziej. Dobra, no. Limonka musi być. Będziesz ją tak... Coś Ty narobił. A, kurde. Myślałem, że to do złota. Coś Ty narobił. Ty musisz instruować. Tu jest, no nie zdążyłam. Nie Limonkę? wpadłam na to, że ją wrzucisz w garnkę. Limonka? No zupę robimy przecież. Limonka idzie A tu tutaj, miałem- tak, A, i to już trzeba ją za późno. wycisnąć, no w tą stronę. No, Takie specjalne urządzenie mamy nawet, Ładne jak to w jest, Tajlandii pod się kolor. używa. Jakbyś nie zasłaniał ręką, Dobrze, już nie będę. to byłoby super. Elegancko. I trochę trzeba posłodzić. Mamy na przykład taki fajny, to jest akurat opakowanie, taki fajny cukier palmowy. I można go dodać do gotowania, ale trzeba go rozwalać tłuczkiem. Ale ja proponuję, żeby A ile tego dodać cukru, gdyby był ten? połówka tego dropsa. Spróbuj, jak Ci się uda go rozwalić. No nie. Nie No uda dobra. się. No to Ale on jest lepszy w pokażemy smaku? go tylko.
Jest mniej słodki, mniej intensywny, a słodzi po prostu tak samo, nie tym nożem akurat. No nie mamy czym go rozwalić, chyba że tu na szybko No coś dobra. znajdziesz. No, okej. Więc ksylitol, mniej kalorii i niższy indeks glikemiczny. Robimy Ile? sticky rice fit. 2 łyżeczki, takie jak dodasz, to będzie dobrze. Ja myślę, że to już można by było też włączyć, żeby się zaczęło gotować. Mogę wymieszać? Teraz tak, bo jeszcze ryż jest twardy, więc tak, żeby się połączyły składniki. Na dużym ogniu, żeby to się zagotowało, a potem trzeba zmniejszyć ogień i gotować pod przykryciem. Na najmniejszym ogniu już wtedy nie mieszać, żeby ryżu nie porozwalać. A czy w związku z tym, że robimy to pode mnie, czy możemy liczyć na to, że ryż będzie teraz taki bardziej suchy, tak jak ja preferuję? Możemy odłożyć mniej taki jak ja preferuję i dosuszyć go Tobie. Ale ja Ci już mówiłam, że on do tego w Bangkoku czasem jest taki bardziej suchy, że oni po prostu mają gotowane na zapas i jak go odgrzewają, to on wtedy wysycha. A oryginalnie to powinien być jednak taki kleik właśnie ryżowy. I możecie i z białego i na przykład, właśnie chciałam pokazać, ale tam w tamtej szafce na samej górze jest akurat ten ryż, bo mam też ryż taki czarny i na przykład w Indonezji robią klej taki ryżowy właśnie z tego ciemnego ryżu z cukrem palmowym. Byłeś w Indonezji? Nie byłeś Nie, jeszcze. ale znam kogoś, kto był i mi opowiadał. Można Mam tak? na myśli mnie. Dobre, no. Jak widziałem, robią w telewizji. Dobra, no i co teraz? To się musi zagotować i zaraz No. to będziemy przykrywać. O, proszę. Gotowe, czyli pierwszy etap. Pierwszy etap mamy za sobą. Tak. O, mój blat. Myślałem, że nasz. Coś się zmieniło. Nasz blat. Dobra, bilet mamy kupiony. Delikatnie, teraz trzeba to już wyłączyć. Tak, bilet do Bangkoku kupiony. Możesz to tak bardzo delikatnie sprawdzić, czy on tam nie przywarł do dna, ale nie powinien moim zdaniem. Nie, idealnie. Jest Cały okej. czas pilnowałem. Jest kleisty. Ja myślę, że już jest na tyle dobry, że z powrotem ta przykrywka i odstawić trzeba na bok. A jak chcecie się dowiedzieć, jak ugotować ryż, to też już na blogu i będzie też filmik osobny. Jest specjalny wpis, jak to zrobić. Nie wolno tego robić teraz, bo mamy tylko jedną łyżkę. No przecież to będzie To między będzie nami. tylko dla nas. No tak, ale No wiadomo, dobra. wszyscy tak robią. Niech tam sobie jeszcze przez jakieś kilka minut odleży, a my musimy tamten garnek wziąć. I tutaj, no niestety na tym właśnie Czyli mogę palniku tą to łyżeczką musi teraz? być. Trzeba całe to mleko przelać. Ja Ci tu pomogę w międzyczasie jeszcze z limonką. W ogóle wygląda jak farba Dobre, olejna, co? biała. Jeden ten Drops. dropsik. Sok z limonki i to trzeba podgrzać tak, żeby się po prostu zredukowało i zgęstniało i tak się robi sos do sticky rice z mango. Rewelacja. Dobra, podgrzewaj. Co tam robisz? Już tam znalazłem. Zagotować, a potem na mniejszym ogniu będziemy to po prostu redukowali. Musi się ten nam cukier palmowy rozpuścić. Oczywiście możecie też zamiast palmowego dać zwykłe, a jeszcze lepiej jak to będzie ksylitol, tak jak mówiłam, zdrowiej. No i elegancko. Tak, niech się gotuje. No to co? Może mango teraz już można obierać? No, w sumie tak. Widzisz? No, widzisz. Zarządzanie A czasem. widzisz, też prawda. Też już w osobnym filmie pokazywałam, jak to się robi. I chcesz spróbować? Nie, Chcesz wiesz obrać? co, to niech też miej jakiś wkład tutaj. Bo nie mam żadnego, tak sobie tylko siedzę. To nasze dzisiejsze śniadanie. Najpierw nie trzeba za mocno? odkroić. Musi się zagotować i wtedy zmniejszamy. Bąbelkuje już tam. No tak, no lekko. No i za chwilkę można, myślę, że już można zmniejszyć i niech się to teraz redukuje. To jest do zjedzenia? Tak, A nie. A będziesz robić tego jeża z tego teraz? tak. Już z mango. Jeż z mango. Ciekawa jestem, czy wiecie, jak się robi. Jak nie wiecie, to już kiedyś też pokazywałam. Macie linki do wszystkich przydatnych poradników w opisie do filmu, prawda? Tak. Umieścimy. A to nie jest teraz ta opcja, żeby na przykład obierać to z tą szklanką, co masz też u siebie na filmiku? Nie, bo robimy jeża, a jeż potrzebuje skórkę.
mieć zostawioną, żeby się na czymś to mango trzymało. Tak, ale można też obrać i pokroić je w kostkę wtedy. Natomiast jeż jest fajniejszy, bo jest bardziej dekoracyjny, nieprawdaż? Także, leci. Także pokazuję, uwaga, jak to zrobić. Jak już jest mango obrane na 2 takie kawałki, ładnie pachnie, co? To Najlepsze. trzeba je po prostu ponakrawać, starając się nie ukroić sobie przy okazji ręki. Ukośnie w kratkę, Swoje lub towarzysza. też, dokładnie. A w ogóle teraz jest dobry moment z mojej obserwacji, doświadczeń z paru lat. Dobry moment na to, żeby kupować mango u nas w Polsce, bo teraz jest najlepsze. Tak. Wydaje mi się, że wrzesień, październik jest najlepszy mango w Polsce. Jest sezon, dokładnie. I teraz jak to już jest tak ponakrawane, To ja mogę już drugie. to możesz drugie w międzyczasie. To robi się taki trik, że się to po prostu przewraca na drugą stronę i robi się taki jeżyk z mango. Tu trochę się źle mi ukroiło. Możesz mi tu dokroić, żeby... Tu? Aha, tu i jeszcze tutaj obok. I Proszę. powinno być trochę lepiej. Dojrzałe strasznie mocno już to moje jest po tej stronie. Jak zwykle chcieliśmy Wam coś fajnego pokazać i jak zwykle wyszło kijowo. Czekaj, no proszę. Twoje może być lepsze. Uwaga, uwaga. Twoje będzie, a, twoje będzie piękne. Kobieto. No też po tej jednej stronie, No widzisz się. czekaj. Ale to ustawimy do zdjęcia tą stroną i będzie ładnie. Czekaj, patrz. Są jeże z mango. O, zobacz. Mamy to. Jestem z siebie zadowolony. To czekaj, ja potrzymam, a daj talerze. Udzizas. Co tak podskoczyłeś? No tutaj Prądem coś. cię kopnęłam, czy co? Drugi jeszcze talerz do tego. I tak się serwuje właściwie ryż z mango najprościej, że robi się tego jeżyka z mango albo kroi się je w kostkę i obok dokłada się ugotowany ryż, polewa na całość sosem i posypuje sezamem. Si? Si, ale moje jest eleganckie. No, jest pikne. A ja mam tu kawałek. Ale ono jest pyszne. No dobra, lećmy, bo... Czyli bilet jest, spakowani już No musimy teraz poczekać, aż to się zredukuje. prawie polecieli. Jak się ten sos redukuje, to naprawdę na dużym ogniu trzeba i ile? Z 10 minut chyba, albo i 15 się redukował. Ja tutaj go trochę wspomagałam w międzyczasie. A jeśli nie chce Wam zgęstnieć, albo jeśli Wam się spieszy, to można dodać łyżeczkę jedną tapioki. Pamiętasz, co to jest? Ta taka kaszka albo mąka. Tak, pamiętam. Albo mąkę ryżową. Mariusz pamięta dlatego, że on nie lubi puddingu z tapioki, który ja kiedyś zrobiłam kokosowego. Chociaż tam chyba mango też było. No dobrze, to teraz mamy tutaj już, jak nam pięknie zgęstniał ugotowany ryż. Trzeba go przemieszać. I możemy nakładać. Już prawie dolecieliśmy do Bangkoku. Prawie jesteśmy na Khao San. Nie jesteśmy, teraz jest odprawa celna. Tu Stachowiak, żeby ludzie widzieli. Też. To co robisz delikatnie, żeby nie pouszkadzać tego kleiku. No dobra. No i co, zjesz taki, czy będziesz chciał gęstszy jeszcze? Będziemy Ci go potem Nie, podsmażać no jeszcze. szkoda czasu. Dobra, już mogę? No to myślę, że możesz nakładać. Pokaż, ja Ci tutaj ten talerz jeszcze potrzymam. Zróbmy jakiś artystyczny Nie, no tak jak w Bangkoku układają kubkę, nie tak jak ziemniaki do polania sosem do rolat. Ładnie? Jeszcze troszeczkę tu na czubek bym dodała. I będzie pięknie. Proszę. To teraz Pan poleje jeszcze sosem. No tą łyżką może być. Ale lać tylko po ryżu, czy po tym Tylko też? po ryżu delikatnie, po środku i on się rozpłynie. Mało, dużo. Mógłby być jeszcze gęstszy trochę, mogliśmy No. trochę poczekać. Ale też będzie dobry. Dobra. Ok, mamy to. I szczypta nie cynamonu, co ja mówię? Janku. Sezamu. Można ten sezam wcześniej na patelni delikatnie uprażyć też na przykład, jakbyście mieli ochotę. Elegancja.
I jeszcze jakbyś tam miętę zerwał, żeby jeden listek dołożyć, to będziemy mieć już po prostu super komplet wszystkiego. To znaczy do ogródka mam iść. Daj to, ja wezmę. Zdziczała nam mięta, nie chce się oberwać. Zaraz wracam! Zaraz będę! Heniek, stara mi tu miętę kazała przynieść. Proszę. Możesz tutaj przykryć to, co się za dużo sosu nalało. A i voilà! Ale pięknie. No. A czekaj, to tak. Trzeba niuchnąć. No O, dobra. powiem Ci, ładnie nałożyłeś bardzo. No, To już, co, próbujemy? już. Tylko czekaj, ja mam w ręce sezam, który muszę teraz trzymać. Próbuj co masz. Mówisz, że tym łychą będziemy. Nie, no widelec. Gorący strasznie. No dobrze. Zobaczmy. Pachnie limonką, pysznie będzie, tak myślę. Rewelacja. Daj trochę. Mało mam. Dobra, No daj trochę, nie Okej. bądź taki. Czekaj, sprawdzę, czy na pewno jest dobry. Czy na pewno nadaje się, żebym próbowała? Oj, tak. No dobra, żeby nie było, że to jest takie niby zabawne. Masz trochę. Nie trać czasu, kobieto. Co za gnida! Albo się decyduje. O rany, jakie ono jest dobre. Bardzo dobre. Kaosan, Bangkok. My musimy w końcu pojechać razem do Tajlandii. A słuchaj, to może zjedzmy. I pakujemy się. Dzięki Kto Wam leci z nami? Kto serdecznie. leci z nami? Dzięki Wam serdecznie za uwagę. Kto leci z nami? Właśnie, może jakiś planer w Bangkoku. Mariusz w zeszłym roku organizował. Dawajcie mu znać, czy byście chcieli polecieć na planer fotograficzny. Może O. go namówicie. Tak, bo brakuje mi jeszcze 3 osób, więc jeżeli ktoś ma ochotę, to zapraszam. Naprawdę. Serio, poważnie. serio. A jeśli macie jakieś pytania, to dawajcie też znać w komentarzach, pytajcie. Jeśli macie jakieś życzenia co do kolejnych odcinków, żeby na przykład Mariusz jednak wystąpił, to też dawajcie znać. Boże, rzuciłeś się normalnie jak szczerbaty na suchary na ten sticky rice. Nie obrażaj mnie. No to jest tam, no to twój No program. powiedz coś teraz jeszcze też miłego do widzów. Naprawdę spróbujcie tego. To wpłynie na wasze życie naprawdę bardzo. Możecie to najpierw spróbować w domu, albo po prostu zawieźcie się razem ze mną do Bangkoku, bądź też sami. I spróbujcie smaku z raju. W ogóle mango to jest chyba owoc, którym Ewa kusiła Adama w raju. moim Tak, zdaniem. zamiast jabłka. Jabłko to Bez zostało po apelacji. prostu spolszczone, żeby ludzie No. myśleli, że to było w Polsce. Dzięki Wam serdecznie za uwagę i widzimy się w kolejnych filmach. Tak, Do będę cię oglądać w zobaczenia. następnych filmach. Pa, kopa! Do widzenia.